Aji la video tu hoile PM Kisan beneficiary status check kura time te kunba ke "Your mobile number is duplicate or invalid. Please update your mobile number," enika dikhai thakibo pare. To etu kinika solve kuribo, etu la full process dikha bole ase. Aro apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kuri kena notification all di rakhi dibi. Enika kurile moi notun video hala time te apni ke age punchi jabo. Sob pra age Google te jai kena pmkisan.gov.in enika likhi kena search kuri dibi. Aro yate first te link ahi kena ase, etu ke click kuri dibo. Nohoile moi video la description te link di kena ase, tate pra chaile etu la page te direct ahibole paribo. Aro yate PM Kisan 18 installment bi 5 October te release kuribole koi kena ase, to etu bi sob manu nimite khushi la khobor ekta ase. Aro yate pra Farmers Corner te saile update mobile number etu jaga te click kuri dibo. To yate apni la registration number hali dibo. Aro yate etu captcha enter kuri kena search te click kuri dibo. Aro Get Aadhaar yate click kuri dibo. Yate click kura sat sat apni la Aadhaar registered mobile number te OTP ekta ahi jabo. Etu yate enter kuri kena verify OTP te click kuri dibo. To yate Aadhaar OTP verify hoi jaise aro niche phale enter new mobile number etu jaga te apni kuntu mobile number halibo mon jai ase etu halibo paribo. Notun bi halibo paribo, nohoile purana poila use kuri thaka etu bi halibo paribo. Etu piche te Get OTP te click kuri dibo. Yate click kura sat sat etia kuntu mobile number halise etu ke OTP ekta ahi jabo, etu yate enter kuri kena verify OTP te click kuri dibo. Aro click for update mobile number etu ke click kuri dibo. To yate "Your mobile number successfully updated" koina dikhibo pari ase. Etia toh hoile mobile number update kuri dise, to status aram pra check kuribole paribo. To aji la video bhal lagise koile like kuri kena manu khan ke bi share kuri dibi koa la etu bi janai di ase.